Dai ni hte a ngai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 1 kaw nna 12 du hkra rai nga ai. Shaloi shi gaw, tinang a madu jan hpe shabawn kau nhtawm, num kaga hpe hkungran ai wa kadai mung, shi a madu jan hpe shut ai wa tai nga ai. Numsha mung shi a madu wa hpe shabawn kau nna, la kaga hpe hkungran ayang gaw, la shaw ai amu galaw ai rai nga ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang gawde ya sai Hkristan dinghku a ga sadi hpe tawt lai ai wa kadai mung, mara hta hkawm sa nga ai re ai majaw, jet ai dinghku kanu kawa n re lam shadum da nga ai. Dai majaw ga sadi nga ai, shada tsawra myit kap ai kanu kawa majing ni tai lu hkra, anhte yawng shakut nga ga law.